Taklai bisi auli o 5 meter ni sai kolok rot tikhlai manglak hwnwi saklai rijakha. Aboni logi Roth Yatra tei kiphilmani Roth Yatra ni bwskango police ni malkhung tongnai tei ukulugo ambulance tei hor bwtharnai brindia ni malkhung tongnai hwnwi saklaijakha. Sangrong salo joto topic no twi Salthang hangkorni tangnogo kaisa koklam panda songchajakha. A salni pandao manjakha Salthang hangkor naikolnai Doctor Bishal Kumar, Work Department, Power Corporation, Fire Service, Police, Traffic Police, Health no khobwi kubuni adongrok. 5 meters ni kuchuk rot tikhlai manglak. Roth Yatra je lama twi thangwi tongo, a lamani chwngphereng tar check khlainai chwngphereng tangbedini adongsong. Rot metal baino swnamjak, aborokno check khlainai Work Department tei Power Corporation. Phasalo abo haino sakha Salthang hangkor naikolnai Doctor Bishal Kumar. Kumarghat में। तो प्रशासन ने अपनी तरफ से stern warning भी दी है ऑर्गेनाइजर्स को और प्रशासनिक तरीके से भी हम लोग एश्योर करेंगे कि कोई भी अप्रिय घटना ना हो। इसके लिए पुख्ता इंतज़ाम किए गए हैं, जिसमें हम लोग जो भी रथ है अथवा जो भी उनमें शामिल होने वाले लोग हैं, उनसे related, security related जो है, वो देखा गया है। और टीएसईसीएल और फायर सर्विस को भी हमने इंस्ट्रक्शन दिए हैं। जैसे टीएसईसीएल उन सभी रोड नेटवर्क्स में तारों को देखेगा कि उनमें से कोई तार एक पर्टिकुलर हाइट पे हो। रथ की हाइट भी फिक्स की गई है 5 मीटर, और सभी रथों की जांच पीडब्ल्यूडी और टीएसईसीएल के माध्यम से होगी, ताकि किसी भी रथ में मेटल का इस्तेमाल बहुत मिनिमम किया जाए और कंप्लीट इंसुलेशन हो। और इस दौरान पुलिस का एस्कॉर्ट गाड़ी भी रहेगी रथ के यात्री, और पीछे एम्बुलेंस और फायर की भी व्हीकल्स का इंतज़ाम रहेगा। तो हम उम्मीद करते हैं कि आम नागरिक और श्रद्धालु हैं, इस यात्रा को सुचारू रूप से कर पाएंगे और पिछले साल जैसी कोई दुर्घटना हमारे किसी भी जगहों पे नहीं होगी। Satai klaio thanai 28 June ni salmario rot kiphilmani jorao Kumarghat o kaisa kirimasisa patimung patikha. Kumarghat ISKCON mondir ni rot chwngphereng tar bai nangwi khoroksini borok thwikha. Abo hai patimung ta patithun hwnwino abo hai kwrak yapri naharkha hangkor naikolnai. Bureau Report, Kok Khorang.